Ukraina boyunca sarı-mavı bayraq yelpirey. Margarita Stetsük eñ meraqlı adiselerni topladı. Ukrainanı Bayraq künü ile birinciler sırasında işğal etilgen Aqyarnıñ sakinleri hayırladı. Qırımlılar sailge sarı ve mavı urbanı kiyip keldi. Zaporojyede milliy bayraq Hortitsa adasında yelpirey. Dnepr üzerinde 90 metrlik bayraq direginde. Bayraqnı Milliy gvardiya askeri Mihail Vernigora ve elâk olğan zabit Petro Tretyaknıñ oğlu Andrey köterdiler. Odessada Bayraq kününe Potemkin merdiveninde adet üzre Ukraina bayrağı yayıldı. Uzunlığı er yıl Mustaqillik kününiñ yıllığına bağlı. Bu sene odessalılar 26 metrlik keteni tikti. Bundan soñra ondan yüzlerce ufaq bayraçıqnı tikip, göñüllilerge tarqatacaqlar. Bayraqnıñ uzunlığı 26 metrni teşkil ete, çünki yarın biz Ukraina Mustaqilligi kününi qayd etemiz. Er yıl bayraqqa birer metr qoşulacaq, tarih kibi, mustaqilligimiz de ep arta. Şarq ve Ğarp beraber, Lvivde pek timsaliy tedbir keçti. Anda sarı-mavı bayraqnı fahriy qaravul şubesi köterdi. Arbiylerge Severodonetskte doğğan mektep talebesi Angelina Gurtâk yardım etti. Babası ATO zonasında ameliyatnıñ başından cenkleşe edi. Milliy timsalni işğal etilgen territoriyalarnıñ yanında da tantanalı sürette köterdiler. Angelinanıñ tuvğan Severodonetsk şeerinde, şeer sıñırlav yolağından 50 kilometr uzaqlığında yerleşe. Ujğorod vatanperver fleşmobınıñ rekordsmeni oldı. Şeer üzerinde Ukrainanıñ 100 metrlik bayrağı yelpirey. Onıñ ile Uj özeniniñ eki yalısını birleştirdiler. Qocaman bayraqnı imkânları sıñırlı olğan insanlar içün fabrika hadimleri tikti. Sakinler bayranı pek begene. Olarnıñ arasında küçük Makar. Ukraina cenkleşmesin, cenk olmasın. Men mektepke barayım.